Hai guys, ketemu lagi dengan channel saya Gabi Pangaribuan. Jangan lupa like and subscribe guys. Saya ini lagi videoin bus Simpati Star Group yang Scania ini, yang jurusan Jakarta Medan Banda Aceh, langsung ke Aceh guys. Jangan lupa like and subscribe ya, YouTube kesayangan Anda. Di sini memang banyak bus seperti sekarang hari ini yang berjalan ke Jakarta. Nggak tahu kenapa, kayaknya Simpati Star hari ini banyak yang pakai logo Scania untuk ke Jakarta guys. Ini kayaknya dia mau menuju ke Medan guys. Jangan lupa like subscribe ya, kesayangan Anda. Di situ juga ada Simpati Star juga. Jangan lupa like guys, subscribe guys. Yep. Ini busnya guys, Simpati Star Scania Pakat Grup guys. Di situ juga ada bus Simpati Star juga. Busnya keren guys, ya, penumpang guys. Ini jurusan Aceh Scania, oke. Ini Scania. Oke, Scania. Jangan lupa guys, like dan subscribe terus. Tuh, bagasinya terbuka dikit. Merek Scania guys, Simpati Star Asus Optimus Super Decker. Ya, kita akan terus mengupload terus ya bus-bus yang ada di sini yang lewat ini. Memang ini bus Simpati Star ya, merek Scania yang mau berangkat. Dan disitu juga ada yang mau berangkat juga, busnya, penumpangnya guys. Situ lihat ya, kayaknya busnya lagi menunggu penumpang ini, makanya berhenti di sini di jalan ini ya, lagi nunggu penumpang busnya. Ini lagi nunggu penumpang busnya. Scania. Oh, di dalamnya ada orang guys. Banyak orang dalamnya guys, banyak sekali ya dalamnya. Kayaknya penuh nih bus. Awas nak kena baju toko itu ya. Ngapain enggak minta kantong yang bagus? Ya. Ya. Ya, jangan lupa ya, ini busnya lagi ya guys, Simpati Star Scania guys, lagi coba menurunkan penumpang ya. Jangan lupa like dan subscribe guys. Ini kayaknya Aceh, langsung ke Aceh ya. Jangan lupa ya, like dan subscribe ya. Busnya mau berangkat guys, Simpati Star Scania ini ya. Oke.